жақсылық жаршысы эстафетасын чемпиондық әріптесінен қабыл алдым. Ол үшін арнайы тақырыптық белгілер бар футболка әзірледім. Қолымызды жиі жуу, қоғамдық орындарда бетперде кию, ара қашықтықты сақтау ережелері біздің күнделікті әдетімізге айналса, соғұрлым тезірек қалыпты өмірге ораламыз. Қазір адамзатқа үлкен ұсынысқа тұтуды әрбір халық өзінің ұйымшылдығын көрсетіп жатыр. Міне, дәл осы кезде біздің бар арман, тілек, мақсатымыз алаштан аман алып қалу. Бәріміз бірігіп, осы міндетті жеңуге Алла Тағала бәрімізге қуат берсін дегім келеді. Бәріңізді шақырам, осындай қорларға қосылып, осы міндетті бірге жеңейік. Рахмет. Хочу сказать, кто принимает участие в этой акции, большое-большое спасибо им. Низкий поклон.